Maluk telespetadores GMN TV no haree-na'in Rádio FM. Epizódiu dala ida-ne'e ita aprezenta iha Bairro dos Coqueiros, número 2, Parókia Aimutin, iha Gruta Nossa Senhora Auxiliadora dos Cristãos. Tema ba dala ida-ne'e, ita foti husi Evanjellu São Lucas, kapítulu 17, versíkulu 5 to'o 10. Kona-ba ita halo de'it buat ne'ebé Na'i haruka halo. Hanesan baibain, ita lee hamutuk Evanjellu, hafoin ita halo breve reflesaun kona-ba Evanjellu ne'e. Iha tempu ne'ebá, apóstolu sira hasa'e lia ba Jesus dehan: "Halo boot ami-nia fiar." Jesus lia-tun ba sira dehan: "Imi-nia fiar boot karik hanesan modo musan ida, imi bele dehan ba ai-hun ne'e: Foki tiha ó an rasik hosi ne'e, bá kuda ó an iha tasi laran. Nia sei tuir tebes duni imi-nia haruka. Iha imi-nia leet, sé mak iha atan ida servisu ba nia, wainhira nia fila rai hein bá lada, wainhira atan ne'e fila hosi to'os mai, nia na'in dehan ba atan ne'e: Ó mai lalais tuur iha meza? Nia la dehan uluk: Ó bá tein e bá hatais lalais atu serví meza, wainhira ha'u han hotu ona, hafoin mak ó sei tuur atu han. Ema sé mak fó agradese ba nia atan, tan atan ne'e halo tuir nia hakaran? Nune'e mós imi, wainhira imi halo tiha buat hirak-ne'e ne'ebé Na'i Maromak haruka imi halo, imi sei dehan: Tebes, ita atan folin-laek, ita halo tuir de'it buat ne'ebé Na'i haruka halo." Maluk haree-na'in no rona-na'in sira. Evanjellu ida-ne'e, ninia tema ne'ebé dehan katak ita halo tuir de'it buat ne'ebé Na'i haruka halo. Ida-ne'e hanesan konkluzaun ba Evanjellu, ba pergunta ne'ebé eskolante sira halo ba Jesus: Mestre, Na'i, haboot ami-nia fiar. Maluk sira, ita bele husu, tanba saida eskolante sira husu ba Jesus atu haboot sira-nia fiar? Ne'e katak primeiru, sira konsiente katak fiar ne'e sai buat todan ida ba sira, sai problema ba sira. Se sira-nia fiar la sai problema, se sira-nia fiar ne'e forte hela, hakmatek hela, sira la husu ba Jesus atu haboot sira-nia fiar. E sira-nia fiar boot hela karik, sira-nia fiar maka'as hela karik, sira la husu Jesus atu haboot sira-nia fiar. Maluk sira, ita hatene katak ita maioria iha Timor, ita naran ema katóliku. Naran ema katóliku ne'e katak sinál lubuk ida ne'ebé hatudu ita-nia identidade hanesan ema katóliku. Sinál sira-ne'e mak sakramentu ne'ebé ita simu. Sakramentu primeiru, sakramentu batizmu. Maibé ita hatene katak, mezmu ita simu sakramentu sira-ne'e kuaze kompletu, ema ida bele simu ona sakramentu ne'e lima, balu seidauk to'o. Mezmu nune'e, la'ós ema hotu ne'ebé simu sakramentu lima ne'e fé forte lae. Hanesan ne'e mós eskolante sira. Maluk sira, tanba saida maka sira sente sira-nia fé, sira-nia fiar ba Maromak ou ba Jesus ne'e fraku? Ida, tanba sira moris iha ambiente plurál, ambiente ida ne'ebé la'ós ema hotu fiar di'ak, la'ós ema hotu fiar forte de'it, lae. La'ós ema hotu hadomi malu de'it, la'ós ema hotu perdua malu de'it, la'ós ema hotu haree malu di'ak de'it, la'ós ema hotu respeita malu hela de'it. Maibé balu ne'ebé la respeita malu, balu la hadomi malu, balu laran makerek ba malu, balu kria konfuzaun ba malu, balu ne'ebé ofende ema seluk, halo ema seluk laran moras, halo ema seluk laran kanek, halo ema seluk stress, halo ema seluk sente Moris ne'e la hakmatek, moris ne'e ameasadu. Iha situasaun sira hanesan ne'e, maka halo ema ida nia fiar namlele, ema ida nia fiar fraku. Maluk sira, Evanjellu la dehan, la haktuir, la informa razaun tanba saida mak eskolante sira fiar sai fraku, to'o ikus mai sira halai ba Jesus, hodi husu Jesus haboot sira-nia fiar. Buat primeiru, katak sira-nia fiar ne'e fraku, sira-nia fiar ne'e namlele uitoan, ne'e ki'ik uitoan. Maluk sira, razaun rua ne'e. Ida, eskolante sira husu Jesus atu haboot sira-nia fiar, tanba sira iha problema kona-ba sira-nia fiar. Rua, sira hakbesik ba Jesus, halo pedidu, husu atu Jesus haboot sira-nia fiar. Tanba saida? Tanba sira ba Jesus, fiar ne'e na'in mak Jesus. Ne'ebé sira la husu fiar ba ema seluk ida. Tanba Jesus Kristu Maromak Fillu. Fiar ne'e ba Jesus Kristu, fiar ne'e ba Maromak. Só Jesus Kristu Maromak Fillu, tanba nia Maromak, nia mak bele fó grasa fiar ne'e nian ba eskolante sira. Maluk sira, ne'ebé ho ida-ne'e halo ita hanoin. Ema ruma hakarak husu osan. Nia la bá husu ba osan ba labarik-oan sira halimar iha tasi-ibun. Sira labarik, sira osan laiha. Sira bá halimar iha tasi-ibun. Ema ne'ebé hakarak husu osan, husu ba ema ne'ebé nia hatene katak ema ne'e iha osan, ema ne'ebé riku. Nune'e mós, ema ne'ebé hakarak buka kos, nia bá buka ema ne'ebé mak iha uma. Ne'ebé sasán ida-idak iha tenke ser tuir ninia diresaun loloos. Ne'ebé bahasa Indonesia dehan katak, jangan salah alamat. Jesus Kristu, Maromak Fillu. Só nia de'it maka bele tulun ema seluk atu haboot, atu haforte eskolante sira-nia fiar. Amane maluk sira. Dala ruma ha'u hanoin uitoan. Kuandu ha'u sei pároku iha Motael. Dala ruma ha'u sente hanesan, epá, ha'u-nia an mak ida-ne'e ka la'ós ida. Tanba ohin loron ita dehan katak, dala ruma ema sira ne'ebé maka presiza osan, sira halai ba padre la'ós atu husu fiar, atu husu konsellu, oinsá reza didi'ak, oinsá bele haklean sira-nia fiar, oinsá bele sai sarani di'ak, sai kristaun di'ak, maibé dala ruma halai ba padre atu husu osan. Ida-ne'e, Evanjellu ne'e korrije ita uitoan atu keta haluha dala ida tan, na'in lulik sira labele riku ho osan, labele sai fali ema rikasu, maibé pelo kontráriu, riku ho fiar, riku ho karidade, riku ho buat espirituál, atu ikus mai sarani sira bele halai bá husu diresaun espirituál, atu husu haboot sarani sira-nia fiar. Tanba ne'e dala ida tan, eskolante sira halai ba Jesus, husu atu haboot sira-nia fiar. I hasoru ida-ne'e Jesus dehan saida? Primeiru Jesus dehan ba sira: Se imi-nia fiar boot, lalika boot maka'as hanesan bola, maibé ki'ikoan hanesan mostarda musan, ai-musan ne'ebé ki'ikoan tebetebes. Ne'ebé Jesus dehan katak, fiar ne'e bele ki'ikoan maibé fiar tebes duni. Se fiar ne'e liga kedas nia ho Na'i Maromak ida ne'ebé moris nia Na'i. Nia ko'alia ho ninia fiar, fiar ne'e hala'o servisu. Ne'ebé Jesus dehan, se ó-nia fiar boot hanesan mostarda musan, se ó bele dehan ba ai-hun boot ida, muda ó-nia an, fokit ó-nia an husi ne'e, bá kuda fali ó-nia an, hatuur fali ó-nia an iha tasi laran. É posivel. Maluk sira, ida-ne'e atu hatudu momoos mai ita, konvida ita katak ita-nia fiar la'ós buat baibain. Ita-nia fiar ne'e buat substansiál ne'ebé bele transforma ema ida-nia vida, i bele transforma buat lubuk ida, inklui ita-nia sosiedade, ita-nia nasaun. Se ita-nia fiar ba Maromak hatudu hosi ita-nia komportamentu, hosi ita-nia hahalok, hosi ita-nia atitude morál, atu dehan katak buat ne'e mutin labele dehan fali makerek, buat ne'e mutin labele dehan fali metan. Metan moralmente dehan metan ba, mutin moralmente dehan mutin ba. Kuandu ita fila buat ne'e, ne'ebé la tuir ona nia natureza, la tuir ona nia realidade, entaun ita mós hatudu katak ita-nia fiar, ita-nia hahalok rasik impede, halo ita-nia fiar ne'e sai fraka. Tanba ne'e Jesus dala ida tan husu eskolante sira: Imi-nia fiar primeiru tenke ser iha, bele ki'ik ba, maibé tenke ser forte. Fiar ba Maromak, hatudu hosi ita-nia hahalok, ita-nia komportamentu loroloron ninian. Tanba ne'e maluk sira, mai ita manifesta ita-nia fiar liuhosi ita-nia komportamentu, ita-nia atitude, ita-nia domin, ita-nia karidade, ita-nia perdaun ba maluk sira. Maluk sira, eskolante sira husu kona-ba haboot sira-nia fiar. Maibé Jesus liga pedidu ne'e ho buat seluk. Jesus dehan, patraun ida sempre haruka nia atan prepara uluk hahán ba nia. Mezmu atan ne'e foin fila hosi to'os ka, haree animál ka, foin halo servisu seluk, maibé kuandu fila mai uma, patraun la dehan, ai, pá, ó kala kole uitoan. Ó tuur hakmatek tiha. Ha'u bá te'in, ha'u mak prepara hahán, prepara meza be ó han tiha. Lae, patraun nunka hanoin katak ninia atan ne'e halo servisu. Patraun sempre dehan, ne'ebé patraun la dehan katak ó kole ka ó nusá ka, la interese ida, maibé to'o ona mai prepara hahán. Ha'u han tiha mak ó foin han. Hafoin, i Jesus dehan tan, la iha patraun ne'ebé maka hatene agradese ba nia atan ne'ebé halo servisu di'ak, la halo nia ulfatuk moras, la halo nia ko'alia barbarak. Maluk sira, ida-ne'e ligasaun saida ho fiar ne'ebé eskolante sira husu, haboot ami-nia fiar? Maluk sira, hatudu katak ema nia fiar hatudu hosi ema nia hahalok. Atu dehan katak ita-nia fiar loloos ne'e halo ita hotu konsidera malu hanesan, labele iha atan. Jesus Kristu iha parte seluk nia dehan tan, maske ha'u Maromak nia Oan, maibé ha'u mai iha mundu la'ós atu ema serví ha'u, maibé ha'u haraik an hanesan atan atu serví ema seluk, hakarak atu halo ema seluk ou ema hotu-hotu hetan salvasaun. Ne'ebé Jesus Kristu mak patraun. Nia mak ema ne'ebé haraik an, haraik an atu serví, nia la'ós patraun atu manda. Ida-ne'e atu liga mós katak ita-nia fiar tenke ser muda ita-nia atitude, ita-nia hahalok ida-ne'e. Ema seluk loos duni ka realidade, nia la duni iha sasán, nia ema kiak, ema baibain de'it, maibé ne'e la dehan katak nia la'ós Maromak nia ilas, nia la'ós Maromak nia oan. Nia ema ho ita hanesan de'it. Iha diferensa mak balu iha sasán, balu la iha sasán, balu uma di'ak, balu uma la di'ak, balu iha motór, iha karreta, balu la iha. Maibé ema hotu-hotu hanesan de'it Maromak nia oan, Maromak nia ilas. Ida-ne'e fó hanoin katak ita-nia fiar mós sai forte. Ita-nia fiar ne'e mezmu ki'ikoan hanesan modo musan, maibé fiar ne'e bele halo buat ruma reál iha ita-nia moris kuandu ita haree ema seluk hanesan Maromak nia oan, hanesan Maromak nia ilas. Hafoin ida ikus liu, Jesus dehan, kuandu halo buat di'ak ruma, labele murmura, labele ko'alia barbarak, labele revolta. Maibé reza bá, dehan bá: Na'i, obrigadu, tanba la'ós ha'u mak di'ak liu, la'ós ha'u mak halo, maibé ha'u halo de'it buat ne'ebé Ita-Boot rasik fó grasa mai ha'u. Ita-Boot rasik fó lisensa mai ha'u atu bele halo di'ak. Ha'u halo buat ida ho didi'ak, ha'u halo buat ida ho loloos, ne'e mós hatudu ha'u-nia fiar. Maibé presiza agradese ba Na'i Maromak, presiza agradese tanba Maromak mak iha planu mai ita atu halo ida-ne'e ka halo ida-ne'ebá, atu sai ema di'ak, atu iha fiar boot ne'e, ne'e grasa Maromak ninian. Tanba ne'e Jesus konvida ita atu ho liafuan, se ó bele halo buat di'ak ruma karik, labele loke an, labele gaba an, labele foti an. Ui, ha'u maka'as, ui, ha'u matenek, ha'u ida-ne'e, ha'u ida-ne'ebá. Lae. Ema ne'ebé halo buat di'ak ruma, halo liuliu atu realiza Maromak ninia planu salvasaun ne'ebé lori di'ak ba ema hotu-hotu. Maromak hakarak Maromak nia oan sira hotu haksolok, Maromak nia oan sira hotu hadomi malu, Maromak nia oan sira hotu haree malu di'ak, ida-ne'e mak Maromak nia hakarak. Tanba ne'e, dala ida tan, Jesus konvida ita atu nia bele aumenta ita-nia fiar halo boot, keta haluha hanoin fila fali. Ida, fiar ne'e iha, kuidadu bá. Segundu, haka'as an bá, labele hanoin katak ha'u ema boot liu ema seluk, hodi manda, hodi obriga, hodi halo sai atan. Ida ikus liu, halo buat di'ak ruma, agradese ba Maromak, Tanba Maromak nia grasa maka ita konsege halo buat ne'ebé di'ak iha mundu ida-ne'e, sai ema di'ak iha mundu ida-ne'e. Ne'ebé iha mundu ida-ne'e, wainhira ita bele halo buat di'ak ruma, ne'e Maromak nia grasa. Nune'e mós keta haluha, kuandu ita-nia fiar boot, fiar ida-ne'e grasa Maromak nian. Tanba ne'e keta haluha dala ida tan, labele loke an ho ita-nia fiar, labele loke an ho ita-nia di'ak.